правительстволарына ала түк болгунчу буйрукну кадарынан кутуп алмазлар. Озган келликти адамаланы бардыла күчтү жоруклары. Адам уну кыйынлыксыз, кайгысыз озмайды жашауы. Да, гүрүлдеп чабадыла толкула, Фракияны кутурган жери ура. Караңгы теңизди түбүнөн ала, карандык сүзмесни булгай, кура, кузаба көтөрөдүлө өргө. Антигона! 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 Уйшигим! Айдады бу! Антигона! Антигона! Ну,
Бүгін жүрегім ұнатақтап деп адам айтығады басым дейсеніз. Айтығы бүт қайырсыз қауаны. Өшігім дағда қау дейді. Сен өшік еншілерің сана қалай, өш кетіріп та қалмазыла. Тоқта сен бір тоқта. Өсе, кес анам жүрді, әнші ғана мағалай, қапар айты тұрып деп келіп көріне. Күрей бір. Сен өткен ішлерің, ата қайында сенді не қош. Құрмұтлы, ана кірдіксің, ен ананың көзіне тартырма қарға болыпса, өйден жамандыр. Ол айтырым саңа, сау болып, че антикона чыққан, алай зақпау құрлағы екен дәрікті. Мені өбөйін тәрікті, қайры, нек барғаныма нәрілер. Сұры сен үсігенім жоқ мұз? Жоқты, анака, жоқты. Алған өті қайры қатырма қалдар тұрғын. Сен мені қылек кетесін. Қылың мені күйлі түйілісі де башқаладан не заманда да сен әлкі көргенмі. Шо айтжан, азда мен сүйген керіпсін әр. Ларыш, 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 лар
мына келе турганда мактолуңду таштап тутта аласың бүгүн сен ники акылы айрылышаң бай мен айлы түйүлме башка түрлү айрылсаң жашчы кооронда бурулупсаң мен карапчуларым кызчыкларга сен мишин куруп кеткенче көздөрүн сенден албай турганда жашчыклар сенге ким десин Жубаны ойла, курбалы болды, мені кел.
сен, е? Не қол. Есіңде бұл ол жол, ішіп, ұлдымыз қақтыңға қалай қабар. Есіңде бұл ол адам адамға жалған түбі. Сен бұл. Дейміз бұны сізге аяқсыздан қолданған жерді қазып жаңыдан өліп бастарға басып қаңыз. Сен кесіңен лаймшан елеген шығам ұлы. Аңтылам аяқан, кебеген лайма. Башқаларын соңын білдерге болысыз. Just
Yeah.
Ya sizi bastı kendini. Ki ben adamım. Ama ne de başladım ben.